So hello bayasang. Tini ang narang bagay koktang kwtal thasa sei tumani tongo tagai tumani tongo. A koktang no tini sung phaje khana nyailayana. Tini ni koktang ni bumung hungkai kothwma kaham. Do kothwma kaham ni bagay kaisa koktang sikya ang. Kai kothwma kaham tamuno hin sabuno hin. Haya diba? Obna tini kaisa koktang eba koklop kwtal sei nyakha tini ni koklop eba koktang kwtal ni bumung kai kothwma kaham. Phaje haike khana nyailayan. Serai phangchini khanai phaimani kothwma kaham hin salaimani tabulan mankha tabulan nukha khapangkha ani belai tongthokha sabo hinmale Jisu Kristo saknang gosiui phainai papisto bonono hino kothwma kaham hayung sakani buni salai dam Jisuno karui taikebo kurui nai mani hayung ganangui taikhe jotono kothwma hamya hornale ribai sunya rugmanye kothwma hamya kwbangma tongo bonono borok bisi hamjago kothwma kaham nokhe hamjagya Jisu Kristo no pocho khlaya Jisu simisa kothwma kaham rangchagro phani salai phano dam hamya no hamri nugya no nugri boba bobi no joto kogmandi soidomni samung khlai phunukha joto lukorok bono khulumkha kothwma kaham kogno khnadi Jisu Kristo no norok yasakdi norok manano khawa khakchangma nukhung mairango joto tongthongma abono hino kothwma kaham amuk kwtalya agino kusam mathai mar lukjuhon kothwma kaham swnyairok 4 jon mwthangjaknani kokno samani Bible ni kogrok busuk nangmani elambak ni kok nangit phaibekha kothwma kaham Jisu ungphaikha kothwma kaham jotoi kaisasi binimung ungkha Jisu Kristo si bini bumung no kothwma kaham Bible poriui naji kogrubam mwthangjakna kok Bible mano bonono tabuk bororok sano kothwma kaham Bible tongo subra Jisu lama phunugo Jisu thaipaikha cross hakao kobui kathar Jisu thaipaikha cross hakao juhani phai hayung sakao Jisu sisini thangnani lama kubui katharni chini asama kothwma kaham kogno khnaya bola jibono borok khalangye Jisu se lama Jisu si kubui sungsar kotoro tatong dilengui kaitor Jisu no kothwma kaham sanei naji bobotai saham hambai takhro bokhrok jotono no khulumkha hambai tini ni kothwma kaham ni koktang ro no paikha haike noro bahai ungjakbai takhro bokhrok noro subscribe dinani like comments noro joto ridi tapok di noro tumung kwtal nai tongkhai noro subscribe kaisa like comments noro kaisa ridi haike noro khoroksa no share khlai ro di takhro bokhrok norok share khlainani tapok de hambai ang norok bagate bokot hai koktang kwtal tubui tongo bye bye